Shalom, horas madihita saluhutna, ruas HKBP saresot sopo surung, tapuk kama ibadah saat teduh di manogot niarion, marede hita sian buku ende nomor 220 sia ayat 2. Hurian itu hatta, nagabe turpuk dihita di manogot niarion, imanatar surat di Habakuk 2 ayat 4. Idama nateal do ibana, dang tigor rohana di bagasan, alai anggo halak partigori mangulu do binahen ni parsihotan mang kaporsiaon, ido yanggo sahatna. Mangulu ala haporseau, ngolu ni halak na tigoroha, na holan debata di haporseai, sude gulmit ni ngoluna tartuju holan tu debata sadiri, na say toktong maka si holi parsaoran na dinggan dohot debata, jala sude paretana dohot hatana, nang uhumna say dihanguluhon ibana arian dohot borngin. Halak na bonar roha, ima halak nang mangulu di bagasan haporseaon, tungpe maringan di tonga-tonga ni portibion dope, lapatanna sude parnguluonna, pambahenanna gulmit ningoluna, ikkondo berorientasi holan tuuhum, aturan dohot hata ni debata sadiri. Halak na tigoroha ima halak na mangulu di bagasan haporseaon, ala nunga rade nasida mangului parsuruon ni debata, hehe do nasida mamuka ngulu na ibaru, jala dihangul hamonak kondo parukilo ni, ay gabe suara ulup-ulup dohot lasni rohama, atong haruar sian pamangan na, ala naung monang manaluhon parukilo ni, alai anggo halak natel rohai, halak naso tigor rohai, halak pargeduki, nasay manusai akka nabadia ni debata, dinaro tiki paruhuman ni debata, dina jupang ari naung binuhul ni debata, haruar masian pamangan nasida, suara tangisan angguk badar mangido tolong, ia akka halak na tumatangisi ala rimas ni debata, ima halak na say patangis-tangison akka halak na porsea na toktong marsihohot holan tu Tuhan Yesus, akka halak pargedukima na sutigoro haima na say pasiak-siakon jolma nagali na sodapotan keadilan ni, ima akka hahaanggi ni Tuhan Yesusi, alai laus nasida akka na dipasiak-siakima nuaing na boy marolop-olop dohot marlas ni roha, ala nunga monang nasida di pamonang Tuhan Yesus, gabe parnapuna ma atong halak na tigorohai di arta banua kicangi dohot di hanguluan sogoti. Amin. Martangiang mahita. Pinuji pinasa maguarmu ale Tuhan pardenggan basa. Ala naung dibege hami hatami.
Na bagabe pohal di parngolon nami di manugot ni Arion, lahu manguruti akau lawan nami. Ajari hami ale Tuhan asa toktong makapor syaiho di bagasan ngulu nami. Asa boy dihangul hok kami, hatami di bagasan parngolon nami siganupari. Moliate ama ale Tuhan di pasahat rohang nami tuho. Di bagasan guarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus, martangia kami tuho. Amin. Marede mahita sian buku Ede nomor 232 ayat 2. Rap mandok mahita di tangiang ale amanami. Ale amanami na di Banua Gijang, say pinorbadia maguarmu, say Roma harajaunmu, say saot molomorini roham di Banua Tongonsong na di Banua Gijang. Lehon ma di hami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Una kami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ay horon na punah harajaon, dohot hagugoon, rodi hasangapon sa leleng ni leleng na. Amen.